фыдӕлты уӕздандзинад, ӕгъдау, ӕфсарм йӕ дадзинты кӕмӕн ӕхсиды ӕмӕ сӕ рухсӕй йӕ дзыллӕйы чи тавы, йӕ курдиатӕй сын бирӕ азты стыр цин чи хӕссы, уыцы арфӕйаг хистӕртӕй иу у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, диктор, зарӕггӕнӕг Мамсыраты Тасолтан. Йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ аивад тынг уарзта. Райгуырди ӕмӕ схъомыл Тасолтан Ольгинскӕйы. Хъӕубӕсты исты циндзинад ис, зӕгъгӕ, уӕд-иу уыцы Цау расайдта ӕнӕхъӕн театралон равдыст. Ольгинскӕйы уыдис, хорз чи зарыд, ахӕм хистӕртӕ. Дӕлдӕр нӕ лӕууыдысты фӕсивӕд дӕр. Тасолтан-иу сӕм лӕмбынӕг хъуыста ӕмӕ фӕлвӕрдта йӕхӕдӕг дӕр зарын. Скъолайы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕй зарӕггӕнджыты къорд куы сарӕзтой, уӕд Тасолтаны дӕр райстой уырдӕм. Арӕх архайдта алыхуызон ӕркастыты ӕмӕ конкурсты. Уыимӕ та ма Тасолтан архайдта театралон къорды дӕр. Скъолайы фӕстӕ Тасолтан бацыд Ирон театры фӕсивӕдон студимӕ. Уымӕ та йӕ сразӕнгард кодта иу хатт Ирон театры Хъайттаты Сергейы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Таймураз куы федта, уӕд. 1905 ӕвдӕм азы Тасолтан райдыдта кусын Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры. Уыцы рӕстӕг дзы архайдтой тынг тыхджын, курдиатджын сфӕлдыстадон адӕймӕгтӕ, Гуырдзыстоны адӕмон артисттӕ Гаглойты Зинӕ, Цӕбиты Нинӕ, Мамиаты Дмитрий, Цхуырбаты Барис уыдысты театры фидыц. Хуссар Ирыстоны театр ног сезоны сӕвӕрдта Саулохты Мухтары пьесӕ «Усгур Гаси» ӕмӕ дзы Тасолтан ахъазыд Дзантемыры ролы. Уый уыди йӕ фыццаг стыр фӕлварӕн театралон аивады. Уыцы спектаклы бирӕ уыди хъӕлдзӕг зарджытӕ. Тасолтан дӕр дзы акодта сӕйрагдӕр зарджытӕй иу. Театрдзаутӕ йын-иу сарӕзтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Уырыймӕгты Езетханы роман «Царды размӕ-мӕ гӕсгӕ фыст пьесӕ Сӕниаты сарӕзта фыййӕутты хистӕр Атарбеджы фӕлгонц. Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ сӕвӕрдтой спектакль «Фатимӕ». Тасолтан дзы ахъазыд Ибрагимы ролы. 1960 азы Тасолтан фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаздӕхт. Уыцы азты нӕ республикӕйы байгом телеуынынад, ӕмӕ уым кусын райдыдта. Бакуыста дзы дӕс азы, уый фӕстӕ та рацыд Цӕгат Ирыстоны радиомӕ. Йӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕсӕй цал равдысты саив кодта, уый абон зын зӕгъӕн у. Мамсыраты Тасолтаны ма ирон адӕм зонынц курдиатджын зарӕггӕнӕгӕй. Кӕд Тасолтаны репертуары афтӕ бирӕ зарджытӕ нӕй, уӕддӕр ирон адӕмӕн сты зындгонд. Агурын дӕу, дидинӕг, мӕ фӕллад цӕстытӕ ацы уацмыстӕ Тасолтанӕн ныффыста композитор Гӕздӕнты Булат. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты махӕн дӕр сты, ӕмӕ уын дзы уӕ размӕ абон иу хӕссӕм. Цӕмӕн фехъуыстон хъӕубӕсты хъӕстытӕй Ирон фӕндыры ӕвзаргӕ зӕлтӕ? Цӕмӕн ӕссыдтай дӕ судзгӕ уарзтӕй? Ӕнӕзонгӕ чызг мӕнӕн мӕ зӕрдӕ. Цӕмӕн фӕуайыс ӕхсӕвӕй-бонӕй? Дӕ фӕндыримӕ ӕдзух мӕ цӕстыл Фыдбоны рӕсугъд зӕгъ-ма ӕргомӕй, Кӕм дӕ агурон, уӕд та цы бӕсты? Ӕвзист хъӕлӕсмӕ дӕ ирдгӕ хӕлттӕ Ӕрвон тыгъдады ӕсгаргӕ ахӕссӕм. Астъалыты кӕд йӕ фӕндыр зӕлтӕй Чызгай рӕвдауы ма мын ӕй бамбӕхсай. О хӕхтӕ, хӕхтӕ, рӕсугъд сӕрвӕттӕ, Цы нӕ дидинӕг уӕ фӕхстыл зайы. Мыййаг кӕд се хсӕн чызгай нымбӕхсти, Сӕууон ӕртахы йӕхи фӕнайы. О фарны быдыр, дӕ зад-тыгъд фӕстыхай, Мӕнӕуы хуымтӕ хъазынц, сисынц, Ӕфсирты дзырдмӕ байхъус мӕ бӕстыхай. Кӕд сӕ чызджы цагъд бафтыдта дисыхай. Урс барц ӕхсӕрдзӕн айнӕджы тарыхай. Цымӕ цы зарӕг зӕлы ӕдзухдӕр Уый чызджы къухты фӕндыр фӕзары. Дунейыл уымӕй цы и рӕсугъддӕр хай.